Zingsang morning takin ko phone khat 12, nai khat dektak na zang morning mah man tun tuni takin ah Topa nai theih teng a kisa la tampi takte, a kigen thu tampi takte, tuma a gen dingin Topan i laitak hong dinsak ciangin ah note kiangah, tu zingsang le tuni tak a dingin ah good morning tonight hong suak zel ei, Topa minthanna tang ta hen. Good morning la hi, tonight zong hi. Tuni na hoih vive, tuni a zat to din ka lunggulh a. Note tawh om khop, bang a kithuah khawm din Pasian, nunga bulletin ka ta le. Mai nipi hun zang di, koi cia khat a hi tak ciang a sunga kia zong na hi nak kei. A tua nipi di sakha ka ciang kei zong. Ka et tak ciang a cian e lo ka ciang gel toto mek na kei pen tuni hong tung man kei vang ei. Bote, bang hiam khat thu gen di khat ahi zong na seh vo ci. Ka ta le, calendar ka ta le kei di na hi teitei ina. Sorry cin ken phiat ziau leuleu. Ka phiat mana note te cin bang kimu hiang ei. Halleluiah. Halleluiah. I Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho nopsaknate a thakin Topa hong tonpihna ei pen tuni a hun thupi tak tu zingsang bang e. Ko a ding nuam teng dingin maw. No tun na din nuam peng a kuan ngah lo. A hun laitaka Sia Suan in a zing tak ciang zana zing tak ciang na biakinn ahi dah kikhopna dan bawl di cina. Tung pai lote pen a sum dikdek na ve vo nong din nuam pua ngai thei nawn lo. A hiang lawmte pawl kan thuang gengen ka lungsim sunga. Ya, nusiante pawl mah hi. A hangsan pianpian mahmah lai ta. Taman te pawl mai ba te na hong ding. Tu lai tong ding ina. Bapi khawng mah hong ciahpih e. A tuamtuam Tuimang khawng mah tuamtuam khawng ciahpih na. A Mizo gam khawng mah ciah mang hong gen dan maw. Nusian bang ina. Ko tua sih laitak bang ina sih dak ka sa tu ci ina. Ka thupi bawl mahmah cin kei bel. Tu dan ni lo, tua a sih laitak kei suahtakna zet, nuntakna dak ka sat ziahziah dan dia kei ka lungsim om zel ve. A nu a tawh hong kibang thei, hong kibang lo zong om kha in cin a hiang ina. Kitaih nai tuan lo ina Topa tuni a. A kisa, a kila, a kigen thute le Lai Siangtho teng mah ken hong simto din. Ya, man, numan bangin a man, taman ci se bang maw? Taman bangin hong sim pen tuni a, ka Lai Siangtho sim dih hong simsak in. Tu mang, tu mang ni ci leng la, nu om lo na ca ken hong sim dih dan kai ve. Isaiah lian 53, a neu 4 i sim tak ciangin ah, i Pasian pen maw, amah hong i muh tak ciangah, hong suah tak ciangah, i kei leh a thu a kigen tak ciangah, ana a piang tom na peuhmah lo. A thu teng a kigen ma, nang na up ma, leitung mi khempeuh lo a up nai loh lai na leng amah na om khin ahi ve. Tua man tuni-in ah Isaiah lian 53 a neu 4 ah, amah in eite natna teng thuakin, eite gimna teng pua khin taktak hi. Ahi zongin eite in amah pen Pasian in a gimsak, a vuak, gimna a thuakpa in i ngaihsun hi ci-in ah Isaiah in na gen hi. 5na i simsak ciangin ah, ahi hangin eite khelhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Eite hong damsak hong thuhilhna ama tungah om a, ama liamma tawh eite i dam hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni-in i Pasian ngimna nei. Den-in ah, ya, i naunu khat hong buai ci ning ei. En ka lungsim thu ngen, thu ngen in tu cia, a khut tang ka khe tang ka hih khit takteh nga ko hong ci ziau se dan khat a om in. Ko zong lah hih lamah teng na buai maw? I naupang note khawng buai na hiang Pasian Kha Siangtho nasepna pen hong tun tak ciang hong nawngkaisak ding om veve hi. Pasian a susia dih a, Satan ready ahi ve. Tuni i kamtuam lasak bang pen, ya Sia Suan nong sak tak ciang, Kei a pen Manglai a hong suak, Mangpau a hong suak ka hih ciang a maw, amah kam tuang lo pen seat belt, seat belt, seat belt, seat belt, Jesus, seat belt, Jesu seat belt ciah taktak tuang tu la hong sak tak ciang a lawmte a tang, a lawm a tang a seat belt uh kakin hong kilum pei gawp ai ve. A kam tuam lak hong tu bang khawng seat belt, seat belt, seat belt, Jesus, seat belt, Jesus. Tu la na ken na zaza ai maw. Seat belt te i kawng gakte gak sensen ta hong pai din ka ngaihsun a hong pai mimal khempeuh Jesu min tawh thupha kong pia hi. A masa in ci hong gen leng maw. Ka khut taklama kong bat loh Jesu min tawh hong nusia ding ei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Na vek pen Jesu min tawh hong bat loh a hong nusia ding ei. Kha dan hong nusiat gai kei ve. Tuni-a Topa'n hih ka tuni-a ka thu en ding pen a lamdang mahmah khong om gawp in a. Zan ha leita ka kinial a tam cih taka tam lua. A lang pai zel, a lang pai zel, dal bang hia. Hia ka laimai 12 val khawng dim in a, koi teng hih ding cin tu zong buai cih taka buai hing in a. A eng na ngak kik e vo. Tuni pen, tuni zah leitung vantungah ni thupi mawh neite a dia le Satan a dia, amah zong a galpan, a galpa cian Satan a zawh ni. Ni thupi mahmah hi. Tu sanga thu enter gen mah banga, a Mizo gam khawng, khuata khawng ko zong ka khangno lai, ka tangval lai khawng ua dih taka biakinn khawng delh, a khan khawng delh ciang a tawmtawm khawng a kom ni uh hi a. Pasian lamdang tuni nang tung hong tung dih hi. Hong tung khin a tu pen tuni nang na zawhna ni pen tuni na a pulak nuam ka hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man tuni na bang hia, tu Isaiah i lai mah Peter zu in a, Peter cih tawh, Peter zu a cih tawh, a nih, a min tuam dang ken maw, Peter zu a cih om, Peter a cih lam in a, Peter in a, eite mawhna 20, laikhak khatna, a lian 2 a neu 24 ah, eite mawhna lamah si i hih khit ciangin dikna lamah i nuntak nadingin eite mawhnate amah mah man singkhuam tungah ama pumpi in a thuak hi. Ama liammate hangin damna i ngah zo hi. Halleluiah. Ngah dih ci lo, ngah zo. Na ngah zawh mana hia hong kihel thei ci. Na ngah zawh mana a um thei. Pasian a pen na zawhsa vive tungah eite hong koih. Guallel depdap dih khawng Topa nong koih ngei lo hi. Na hatna pen Topa hatna, na damna pen Topa damna, na gualzawhna pen Topa gualzawhna, Topa minthanna tang ta hen. Jesu a Pasian hong itna pen a vang, vantung innpi ci se ve na, vantung innpi nopsakna khempeuh nusia in mihing bangin leitungah hong suakin Pasian ka hihnate khah kei ning, silun sila limlan leitungah mihing bang hong suak hi. Ama kamciam mah bangin mawhna thaman sihna pen amah, aman eite a khempeuh kisuan a man amah mimawh suakin amah nasiatakin ah Eden khang panin ah mawhna hangin mawhna leitung hong tuamcipin mi khempeuh honkhia nuam ahi in mihing bang hong piang ahi. Mihing honkhia nuam a mihing bang hong piang hi. Denai lam lai taka la ta va sa kha zong mah zong a thu khawng la, a la khawng zak nopsa tam thei kang, a khuang tum tawh mah zong ekteh liangin ah na ngai ei, ko zong mah khawng thasuk in ah. Vanmite na lengin i Topa pahtawina nasiataka Topan a zak nop a sak mahmah hi. Na siamna, na siam lohna hi lo. Topa leitung vantung bawl Pasian na pahtawina ka, na lasakte, na thungetnate, na hihna khempeuh Topan mite khempeuh i sep zawh loh teng sem dia Topan hong koih ahi a. Topa min phatna bang pen na min na phat takte nang pen a siam pen Topan hong koih pahpah, Topan min phatna tang ta e. Topan khatna hau mahmah hi ve. Eite men khatna nihna hi tak ciang a, a sangkahte bang khatna nihna khawng ci-in a tuamtuam hi to in, siaten bang hong gual to in. A hiang Topa eite pen khatna hau mahmah ciang, leitung a mipil misiamte lai khawng i sin tak ciang khatna nihna cih khawng hong gual to in. Pasian eite pen Topa pahtawi a, i lungsim khempeuh, i kha khempeuh, i pilna khempeuh i pahtawi a, Topa sungah i nuntak takte khatna a hong koih in Topa minthanna tang ta hen. Khatna vive uh ce tuni-in. Tua man tuni-in ah eite sungah nuntakna hong pia, Adam khang pana Mosi khang donga bek hi lo, leitung khempeuh mawhna tang dingin amah mahmah hong kipiak kei leh a hi piang thei lo thu khat ahi a. Roma lian 3 a neu 10, 12 i sim tak ciang lei Lai Siangtho sungah ci, midik khat beek om kei hi. A thei khat beek om kei hi. Pasian a zong mi khat beek om kei hi. Amau khempeuh in lam a pial zo uh hi. A vekpi in kimanna om kei hi. A hoih a gamta khat beek om kei hi. Khat nangawn a om kei hi ci. Khat na leng om lo. A lang zong om lo. Eite lakah hong seh bang e a mihing a kisehsa ten seh sawm seh khat beek guai khoih leng om mataw. Pasian mah kihoih tuan lo. Ka khe beek hoih hi leh ci bang zong tuan lo. Pasian ah ka pumpi a hoih lo vang ten ahi ve. Leitungah a khualzin pawl tak hi din ka kingaihsun a, kei phakna teng kidong leng bel a kisial tawh kibang liang din. India gam sung teng zong a khuapi teng Delhi, Calcutta, Bombay dong ka pai a. Tua ciangin America gam sung zong state bangzah na pai tam no. Kei ka vak lai-in state 40 a lut ing a, a vekpi ma ka kantan loh phamawh, a vekpi a state 50 bang a kan kai. Tua Topan kha nasem ding hong sawl leuleu in ah, Israel gam ka va pai a. Leitung khempeuh ka paina a lamdang mahmah khat na om in ah. Tua i biakpiak i pahtawitawi a tuni a, a sipa thu bek mah tawh Israel gam a kipai ahi a. Ka pai uh ciangin ah Jesu a pianna a kipan a sia vankah dong, vankahna Olive mual ahi zongin, Carmel mual ahi zongin, Zion mual ahi zongin, khempeuh mual ama min tuanna, ama paina, a sihkhakna khempeuh kipai hi. Ahi zah ciang mi a tultul a kiphuan muan mah liang ka pai peuh ka ngaihsut leh, tua ei a pa hi ngelngel ve aw. Ei a pa na hi ngelngel a, a et uh, a sihna, a kiphumna, a thawhkikna, a tua teng mong etpih damdam mai, pai damdam mai. Ko a phuai pen bus dim khat, bus pen bel cia sang bus bang kizui dapdam tua cia mai pai kai ve. A gam mahmah a pianna leitangah ei na mawh nei penpen a dingin tu laitakah hong kikhawm lo teng khut lam ci leng hi bak in ah, a tute a dingin kikhop a ut peuhmah lote a dingin, a Jesu Pasian a sang lote a dingin, a Jesu a thatte a dingin a lengah amah a nuntakna hong pia Topa minthanna tang ta hen. Tupa pen tunin eite tawh omkhawm Pasian ahi a, tunin nang le kei in tuni-in ah i muanlah nading Mangte bang i dauh dauh khat bangmah om lo hi. I muanlah nading khat beek om lo hi. Amah pen Alpha le Omega bek tham lo a, mun khempeuh omin, na pian a kipan na sih ding dong a laibu sungah na gelh dimdem khit hi. Nang a tungah, na tungah a tam penpen bang ding na ngaihsan tam maw hih tungah? I mul ahi ve. Na mul, na samzang khempeuh na lang kisim khin om hi a ci Topa na hi hang. Topa minthanna tang ta hen. I lawmpa pen teitang mahmah maw? Nak pil mahmah. Tong theisiam mahmah mah. Kei khat veivei pen kei le kei kitheisiam lo hun tampi tak ka nei a. Kei Topa kiangah zong thu ka ngen takte, zong thu ngen in ka hih takte, Topa, cina khat veivei lehtot thei kai ve, ama kiangah thu ngen pipi lehtot kha zanzan aw cih bang dan maw? Mi khat hun kipan dia thu a ngetsak takte, A tawp tak nu he mah sing a nek thungen ding ngen kha zanzan bang a ci bang dan a. A Topa kiang a thungen ding pen a tawpnate Topa muanlahna kam khawng a pau thei ka hi a, ka kicin loh dan ka gen hi. Tunin note in zong kei ka kicin lohna nong thei dih uh a. Ai a, a kicing lo penpen na leng Topa in hong it penpen se, Topa in minthanna tang ta hen. Innkuan sungah maw lawmte, a bang lo, a mi bang lo khawng a om zong om thei hi. A pau siang khol lo zong om thei hi. Patungte pau le a mi mawl khawng zong om thei maw? A hiangah a ci bang mite pen innkuan sungah i phawk penpen, i dahsak penpen kha ci ve aw. I Pasian tu bangmah nang na ginat lohna teng, na hoih lohna teng pen tawh Topa nang hong den, hong ngen den loin, amah hoihna tawh hehpihna in ah nang hong tuamin, tunin nang a dihin nisimin a nungta Jehovah Pasian ahi Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tunin hihte a gen suksukte a thupi mahmah a. Tua man tunin Topa Jesu pen maw i theihna, a kei tawmtawm lai khawng ka na sim a, mi a hoih le hoih lo zong thei tuan khol lo, man maw man lo maw ka thei tuan khol kei a. I Topa Jesu a kimat a kipan a bawlsiat diak hun sung pen nai 3 sung. Ni a kimat a a bawlsiat hun nai 3. A satna bang pen a gen uh teh bawltang siktang te hen khawm in a tu laitakah sik bang hia sik a tha tawh a kibang tampi tak un deih taka sata a kaikhak tak ciangin ah a si a pumpi a taksa a hemgawp liang tu cin om hi ci. Tua man tunin a Topa pen a nungzuite na leng na taisan a Jerusalem na leng Jerusalem, Jerusalem maw cin a kahtap ngaungau liang hi. Akpi in a note a khanuai ah a kep bang note kong kep nop pan hi a, note in kei thu a nong sim kei uh a, cin kahtapin bang hang hiam cih leh Pasian nong hawhna un a na thei kei uh ci hi. Tua laitak Pasian a ena zong hong kipulak khia hi. Tu nai 3, nai 10 le nai 7 sung bang genthei takin a koih laitakin tuite pia loin ante kipia loin ah zaw mahmah om hi. Thuak cih takin thuak diktakin tu cin a koih hi a. Gethsemane huan a thungetna bang maw a gen uh ciang, a gen uh ciangin ah thu ngen in ah a khol hong luang hi ci. A lungkham lua mahmah cianga a khol pen simal in hong tak hi. Leitung mipilten a gen uh teh, Lai Siangtho siam mipil hong thei khol kang a gen uh ciangin ah i sisan mal bawm lakah ci hiam maw, a lung a gim mahmahte a sisan a tui tua bawm sung kia in tu a tui khol tui in ah si tawh a kihel takte sisan hong suak hi. Tua ciang lunggim a a om mi khat pen a nuntak hang mi tawh kibang nawn lo zah ciang om hi ci leitung mipilten a genna. 1986 kum in ah American Medical Association lama Jesu thu, Jesu death article ci-in ah Jesu sihna a kantelte na gen takte tua bang dan na na gen to a. Tua ciang Jesu sihna dan a kantelte na a lungkham laitakin, Topa Jesu a lungkham laitakin ah Topa Jesu kammal pen bang hiam cih leh, si taktakin ka lung a gim hi ci mai amah zong. Khat veivei Pasian pen si taktaka lunggim thei maw le guai ci ngaihsunin, kei bang ka vui phat ni tampi tak ka nei a, medical compound zong tampi tak om no. A yang tute hong gen zo dah ni na, lungkham luat manin ah, stress cin mangte tu cia a nawngkaisak, a lunggimsak lua mahmah pen lian lua ahih manin ah, khol pen a khol bawm ah, den a kong gen mah bangin sisan na leng lutin, a tawpna tak ciang hong luan khak tak ciang khol sisan hong suakin le tak keuhkeuh mah hi. Sanggamte aw, tuni in nang le kei hong it man ahih lam ka thei in, ka lungsim hong nawngkaisak mahmah hi. I Pasian, Jesu i Pasian in. Tuni nang a dingin Topa bangzah ciangin ah Topa in thu hong ngetsak, thu hong ngen hiam cih leh, nam leitung mi khempeuh mawhna a maisak theih nading, amah mahmah in ah a maisak kik kei leh leitung midangte mawhna maisak thei ding khat beek om lo hi. A thuaknate ngaihsut tak ciangin ah, hih zah donga si dektaka a lung a gim laitakin, a bang dia, tuzah cianga khol sisan suak lianga thu ngen a, bang dia a Pasian, a Pasian cin bang dia kipelh thei lo maw? Cin ngaihsun, dotna ka dawng zel hi. Pasian hi lo maw? A koici dan hiam cin ka ngaihsun a. Ahi hang eite leitung mite mawhna pen lian lua mahmah ahih manin, dena Job ah Lai Siangtho sim mah bangin, leitungah midik khat beek om lo, a thei khat beek om lo, Pasian a zong khat beek om lo, a vekpi in lam pial khin ta uh a ci hi. Eite lam man a tawn khat beek om lo. A vekpi in kimanna nei lo. A hoih, a gamta a om kei, khat na leng, khat na leng om lo. A lang zong om tuan lo, na ka gen bang. Sia thum sua sia khat na leng om lo. Tuzah dong ahi a. Sodom le Gomorrah i et tak ciangin ah, mi bangzah mi hoih om leh, kal le meikuang tawh hal lo ding, ciamciam 50 ci-in ah, khiamsuk khiamsuk in a tawpna tak 10 zong om lo. Bang ciang nga zong om lo. Thum le a lang om. Thum le a lang om in tua laitak zong a zi pen zo taktak lo a, zui nutnutte. A tawpna tak cianga zui zo lo cianga thum bek cian. Tuni-in leitungah Topa Jesu in thu a nget laitakin mi hoih, mi dik, mawh nei lo zon cihtaka hong zong ahi ve. A zon a hong mu lo ahih cianga amah a sih loh phamawh, hong kipiak loh phamawh, a tat loh phamawh, a lei loh phamawh in tuni-in i Topa Jesu pen sihna dongin ah thu hong kikhen ta hi. Sanggamte, tuni-in i Topa Jesu singlamteh hih bang geugau na hi tuak lo hi. A sanna pen pi 15 bang hi tuak hi. Hih a vai a phei pen pi 8 bang hi-in ah, a gihna pen pong 300 khawng ci ve aw. Tu thukanten bel Topa Jesu pen pong 100 le pong 80 dan khawng hi tuak a gen dan a maw. Pong 300 pen zo vet lo hi mai. Puak de zo vet lo. A kua Topa Jesu na kihai muhmuh hiam thei khang, pi 5 le lenmat 11 pha ci lai a sanna maw Topa Jesu. Tu pen to pong 300 a puak de el mahmah. Bang ci amah liam mah tawh kidim khin hi. Dena ka gen bang a bawlsiat laitakin ah a nungzang bek zong pen bel tampi tak liamin a liam mah bang, ka khumna tampi tak ve aw liam mah. Tunin dena ka gen mah bang deihtaka sa ta, a khaute pakai ka ta sa khong kiphel gawp in ah, tucin tai kha gawp in ah, tawmna takte ahi lai at pa genna, lai a lai kha genna, a liam mah bek a tung dimin, dimin ah, 5840 liam hi ci. Ken zong tua bang dan a, a ciapteh dan a kong gen hi maw. A yang ka tangval lo no lai ciang gupna ka san cil un ah, Jesu pen letmat khat na leng a liam a bang e a awng om lo hi ci. Satna ah sik tang zo sate man sidup mang, keh mang. Hia a ling lukhu bang pen a gen uhte, a ling pen letmat thum letmat li bang hite bel tawmtawm a kibawl in maw. Hi na, a mal pen 70, 80 khawng gen in ah, hih cia a khuksak suk uhte deih takah hen suk. A hen khuksak a cia a kang tak cia sisan phul ziahziah mah in, a sisan tawh a lu kidim mah hi ci. Sanggamte, tunin nang hong it mahmah Jesu Pasian in ahi. Nuntak tawntungna mun i tun theih nadingin, vangam nuam luah theih nadingin, Jesu Pasian theihtel mahmah a kisamin ka ngaihsun a, theihtel kei leng maw guai. A Jesu si ci a, thokik ei ci khawng e. Naupang khat in, pa, kum siala Jesu si ci leng, Jesu tam mah sinte ci na. Kei tam hi lo. Amah suak pahpah cia. A si pahpah suak zel cin maw. A tu bang dan mah a ciamteh mai zong leitung mite om hi. A yang tuni la tongpai khangnote, nang a, nang nuntakna mahmah a hoih lo na khempeuh, na siatna khempeuh a lei dia, hong tan dia, hong siangthosak dia, amah mahmah nuntakna khama luang khama hong it, van le lei bawl Jesu Pasian bek nei hang. Topa minthanna tang ta hen. Eite si tanga si in, eite thuak tang din thuak in, Pasian takpi mihing bang hong pai in ah, mihing bang hong pai takte a Judah mite dia hong pai hi ve aw. A yang a Judah mite in thu a sim vet lo. A gamtatna khempeuh mawhna zonna ni. Mi cina damsak ta leh, tuni bang ni, Sabbath ni. Ei, Sabbath ni a cina damsak ahih ciangin ah, hih pen Pasian sawl, Pasian ta, Pasian hi kente cina dihtak na kawk hi. Tuntun in eite dia a sisan tawh hong takhiatna ni pen, eite sihtang dia hong sihna hong thuakna dinga hong thuak Pasian takpi mihing bang hong piang in ah, nang mahmah bangin thum in tam in, leitungah pen bang dia Jesu, Lai Siangtho sungah Jesu a nu hi cih beek khatvei beek mun khat beek om peuhmah lo, mihing bang hong piang mah napi in Jesu a kap hi cih bek hi. Amah nang le kei adingin a kap dia lei sung pai, hong pai ngiat ahi. Topa'n minthanna tang hen. Nang adingin hong kap, nang adingin tau ahi hi. Tua man tuni-in ah i nuntakna, i sihtang dia hong si, eite suahtakna ding ni, nuntakna i ngahna ding, tuni-ah ni manpha mahmah pen, ni manpha mahmah pen, tu kana a hoih om lo a, tu hia Mangte zong, eite zong a hoih ni nga ni kici hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Za tu in sangin Good Friday cih pen ka lawmten zong gen a, a Mangpau a theih sunsun zong gen maw. Ahi, Topa Jesu sih ni pen Good Friday maw le cih pen, el pang ia, a langpangte dian, Jesu langpangte dian na mahmah maw. Si, a sih ni pen Good Friday, ni hoih ni, ni nga ni, ni nga ni hoih. Ci dan ka ciapteh. Tunin hih pen nang a dia kiciamteh hi, ahi zaw a, Jesu a dia kiciamteh hi lo hi. Na suahtakna ni pen, na damna ni pen, nang tanga a sihna, na haksatna, na buaina, na lungkhamna khempeuh hong puaksak ni. Nang pen leitungah om hithiat a Topa'n Jesu Khazih na um mana, ama khua siangtho, vantung nopna a tung dihte man Pasian hehpihna i phat hi. Tuni a hong tat ni lian pen ei adingin ah ni hoih ni hi. Tuni pen ei dia Jesu hong tat ni, hong lei ni, a sih ni pen ei ta dia ni hoih ni, ni nga ni, a hoih ni nga ni kici hi. Good Friday pen tunin tu a phi ziau lel tu na kong ngen teng maw. Tua man tunin laitak hong pai sanggamte, u le naute aw, vantung gam a nopna tawmpa ka gen nuam a. Tua man tunin ah Hih ciaptehna tuamtuamte bel tampi tak om in a hiang ka gen kei dih a. Zong i gen hang zong tuisung pau khawng kibang thei lel vakin zong ciapteh manman kang in maw. Hih a kiciaptehna nipi thupi ni pen ni nga ni a phawkna pen kha mite zong ei Pasian thu gen a zate zong Pasian hong itna a theite a dinah i ni thupi ni bek tham lo a hampha mahmahte hi. Mi hampha ahihna pen nang tanga a ding ngam a om pen mi hampha hi teh. Kamphian na cih cih maw. Sak a pian khawm tak ciang a i ut peuh gen a, tu teng hi hi vang maw. I khem zong a amau a phen takin a i pau khial gen a hoih ta na gen leh a senpi zel ven maw. STNP te khawng zong Mangpau thei lua a hong tam khol lo, Sia Suan na leng kia hiai maw. Thei dih ua. Kei bel ai leh pi ziau in ken a kongda pa, officer pa, ei kei pen a pass dia hong pai hi. Kei hong pai keng nuam lo lo. Ci suk pa, ka ni ua kiho maw. Ka Mangpau bel ama thei din pau thei kai mana a hong kai ve. Hong thei kei leh bang e bang e hong cil bel va, a man hong pia thei lo dih ca maw. Tu dan hi khai in ce. Tua man tu na eite Pasian thu bang, Pasian thupha tawh eite a hong hehpihna pen, vantung nopna pen a nop dan dih a gen uh teh kam tawh gen zawh loh. Jesu hong itna pen kam tawh gen zawh hi lo. Hih Jesu a sihna singlamteh tungah amah kikilin a hingtangin van le leikal ah kikhai in. Tua man tuni lapuak pan tuni zong sa hi a guai. Tua singlamteh ka velvel nuam e ci leng. A yang hih pen leitung mite a mawh penpen a sihna mun, a sih a thahna ngiat a mawh pen a thahna munah Jesu a kithat hi. A yang muhdah huai tawh a kibat hang hih singlamteh pen saksihna, tualthahna, mawhneite sihna ahi a. Jesu hong sih ciangin ah a etlawm singlamteh, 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 singlamteh pen thupisak mahmah hi ve. Kei bang singlamteh a thupisak pawl ka hi a. Ka puan khempeuh, ka siampi puan, ka lantung, khana ka septe zong ka khanzepsate uh singlamteh lan mah a zang ka hi a. A hih pen amah a i zatna a ina a thupi zong ahi zong thupi mahmah in. Amah zawhna khat a tonpih ka min Topan gualzawhpih zel hi. Topan minthanna tang ta hen. Ka zah amah zawhna sungah i nuntakna hang ahi hi. Tua man tuni hih laitak a hong pai sanggamte, vantung nopna, vantung bel bangmah a kitangsamna om lo. Lamlam zong diandian zong a kul lo vo. Nak na leng a kul lo. I nak zong khat vei nawngkai ven maw. I nak zong namsia cih khawng om ven maw. Nak zong kul lo. Nasep cih thalah i nak kei zong a nungta hi cian na kam dih. Khauh pai ei maw tu bel nak uh tak hang ei i biakpin pai pah leng zong kizawn ngam hang maw tu bang dan pen. A yang a cian lai dih om a le bel tu bel nung e ta dih ut kang ni vekpi in tunin tu gam a pai dih a ite a kizawnte hiang. Sawltak Paul in ka ta ite aw, kha tawh a kido pumpi tawh kipawl deihgawhna khempeuh na na tang unla, khualzin mi pemta mi banga i hihna zong deihtakin na kithei zel un ci ve aw. Ei pen pemta khualzin kei ung Tulsa va pen khual va zin e. Ka Mangpau theihna in cin hi kei le bel vanleng kuan lian thei peuh ma sakai let kong tong tuangtuang sak. Hih ei Nashville koi late Nashville a kei zong a nuai thata tuak suk dak a le kong vang khata mi khat zong peng pai nang a pualam pai ding ma cai, yes, I want to go out ka cil le. Khami kham long cin mun khata pai sak in. Bus tung tuang cong tuang sak lai zong e. A kei lai ta pai tuang di kei ho cin. Tuang in a tawmna te vanleng kuan khat vei ka pat hi takte tuak. Ci dan khawng Houston la lian ei maw. Chicago lian, Chicago zong hi laitak vanleng, hi laitak i vanlengte zah nih a lian khawng vanleng khawng nam dem dam in maw. Ka cih nopna khualzin ka cakzak kong ciah lo phamai ma laitak thasa kom hang. Ka zinte nuam in zin zong tuak e ken. Ka duhduh hong pia in a, ka mo bang bel, papi nang bang duh, bang e kong bawlsak dih ci mai. Tawm ka duh, ahi nak le valai gawp in tu cia om gawp liang in. Khat vei kelsa ka duh, ka ci la kelsa tampi tong lei. Ai ang kei ka nek la bak nih khong zel le ciang. Papi bel gen nop mahmah dik tawh bang gen hak mahmah ci zel mah zong maw. Te ciang a ka hun taktak kong ciah lo pha mai. Eite khempeuh i hun takte ciah gai dih hiam? Hih laitak a kei a kum tam pen zong hiah Sia Kam kei sang pai baih za thei maw, amah kum tam tuan ni sia le. Ai ang, a kum tam a pai dih cih pen Lai Siangtho in gen lo. A uamte gen lo. A suak tungte na heng laituite a gini le a ci ta ve. Hiai manin a si lo dih khat vek lo si dih cih kigen leng zong tun hia Sia Kam in kiang kawk op pe ven maw. Amah pai dih a ci lo ken maw. A kum tam zaw a, a kum tam teng pai masa dih ci le kei sang a pai masa dih. Ka cih pen hong kawk op pai ciang maw, kuamah si nuam lo. Ai ang i si nop lo a si teitei dih ve, halleluiah. A si teitei dih man a si tak ciang na si na khamuanna amah khan na nei hiam? Jesu sungah nuntakna taktak na nei hiam? Amah liam a ta amah sinate nang tungah kibel hiam? Amah min a kibel hiam? Tuni tutung bel hiam? Pasian a hong zangin khanpi a cih khat pen a ka pia lutin Pa Tapa Kha Siang Jesu min tawh baptaina man lui, Pa Tapa Kha Siangtho min tawh baptaina man ni na canam cin he cih khong ai caman kibaptai kik maw? Jesu min puan banga, Jesu puan banga a silh ahihte hanga a Jesu puan banga a silh na ninsak. A taksa zong dam lo khol lo. Na bel sem zo zo. Eng ka theih tak zat a ken genpi, ka genpi a leh ka kibaptai nuam cin. Amah mi khempeuh baptai dia, muh dia khol lo. Nipi ni khangno ten fan sum, fan na zong zel, tam ta khangno ten, amah zong zong e. Amah fan zotna pen buhkan. Kei di bang pen bel, alu khong le bang hiam a, a tuamtuam khong na bawl ven maw. En tu nek hi takte hi nuam ung ci. Pasian hong pe thu ka ngen ta le nang pen na puan ni na hi tak ciang na tunin zawhna tawh na kalsuan kul hi cin a, zawhna lan khaisak. Tuikhuk ah ken ngak. Hong ngap suk i tak ciang a zawhna lan sang a pualamate khat pia. A kibaptai ka man khit tak ciang a zawhna lan pia. Lan tawh ciahsak. Pasian hong hehpihna tawh siang gen in a, mawhmaisakna ding Jesu min tawh i kibaptai i ciang a, Jesu min tawh a kibaptai lote mawhna a mai lo. Thuma a kibaptai ten gupna ngah ding ci mawk a i ciang maw. Tua ciang amah pen khamangthang khat bangah mana a kingaihsun. Nungak a pai a te zong baptai bang a pa na a kibaptai mateng ciah lo cia ka ngaihsut leh Pasian hong hehpihna tawh ka sianpih ahin na kibaptai in ka lungdam hi. Tuni in Pasian nasepna thu nong ngen a sak naute uh Topa in hong gawksuaksak lo hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tawmkha kong gen lai dih a. Ina minute bangzah zong thei keng. Hih singlamteh muh tak ciangin ah ei Khristian le Pasian thu a um sawltakte a diakin hih singlamteh i muh ciangin ah Pasian ahihna bukim hih sungah om hi. Halleluiah. Pasian ahihna bukim om zan zong Sia Suan gen in ah hih sungah a kikhai laitakin mah sagih vei bang na awng a, tuk ciangin ah a tawpna a zozo hi ci-in ah na si hi. Si a, a zozo hi a cih pen Jesu i Pasian bek hi. Topa in minthanna tang ta hen. Kua a ding hong zawhsak a tam maw? Nang a ding hong zawhsak hi. Bang dia si lo a om thei lo hiam? Bang dia Pasian a ni dang tawh bang dia kalsuan thei lo hiam ci-in ka ngaihsutna khat veivei ka lungsim sungah kei le kei kitawngin, a hang dena ka gen mah bangin mihing amah bawlsa mite amah man a tat lo a sih, amah a sih lo a sisan tawh a lei lo a, Amah bekin mawhmaina maisak thei. Ganhingte, gansite in mawhmaisak thei lo. Mihing khat a kigo hang tute in mawhmaisak thei lo. Amah bekin mawhmaisak, amah mahmah hong kigo, hong sih lo ahih lam tunin i thei a, tunin nang Topan hiah na lamna, na khuang tumtumna, nisima naksuk naktumna, i nuntakna khempeuh Jesu singlamteh gualzawhna nga nang tunin ah nopsakna ngah ahih lam, nopsakna tang ahih lam tunin hong theisak nuam hi ing. Jesu i Pasian pen tunin a lamdang mahmah Pasian ahi a, amah liang mah teng damna ngah cih vingveng pen a lamdang mahmah khat hi. Tunin a dangte hangin tua cianga a Pasiannate a lak thei khat bek om lo hi. Leitungah na thei dih un. Hindute, Muslimte a kipan, Buddha Bhadate ahi zongin ah, a Pasian un a mite tanga a si khat bek om lo hi. A tanna dia ama luang a kham khat bek om lo hi. Ei a pa pen a lamdang mahmah in a itna tak tawh eite hong kemin hong cingin, mi hong piansak a, a piansak ciang le mite hoih hi ci-in a lungkim mahmah hi ci. A hoih a cih na leng Satan, Lucifer in ah, Satan in na khemsakin na bawlsia zel hi. Tunin nang tungah hoih na sak khat peuhpeuh zong nang hong bawlsia dia Satan a ready sa na om hi. Topa Jesu mahmah zong hih leitung pen ka gam hi lo in a ci in ah, a Satan in ukna gam zong a na genna zong hi kha in cin. Tua tunin hih laitakah thu tampi hong gen nawn kei ning. Pasian hong hehpihna tawh Topan eite ama hong a tatna hangin, ama hong sihna hangin, ama hong leina hangin eite tawntung mi, tawntung gam a neite ahi hi. Tunin ei pen ama hong piak thuphate i tawntung a ding hi. Lai Siangtho tangtun nading tampi takin a gelh zong na om a, a hiang thu khempeuh zong nang le kei a dia Topa in a hoih pen a hong gelhsak ahi hi. Leitungah khat na ngawn, khat na leng a kimuh zawh loh laitakin, amah mah mihing bang piang mihing tan dingin hong pai takteh, nang le kei diktatna kingah in, suahtakna kingah ahi hi. Tu laitak hong pai sanggamte, deihtakin i nuntaknate Topa kiang i ap dih hang. Nang a dih a, leitung ka vakvak leh kei zong tangval a kaih laitak ahi zongin, kha lamah hong it ahi zong, hong it mah tampi tak om mah ta leh, a nuntakna hong pia Jesu Khazih khat bek ka va mu kha hi. Ni khat bel en, aman hong it, en ni it in aman it leng hong it bek hi. En thupha bawl leng amau thupha ei tung bawl nuam bek hi. Mangte bang thank you ci lam zong thank you mah hong ci bek hi lel. Thank you na ci kei lam ah zong cih loh hun zong tampi tak om a, a hiang kamsiam a na zang pawlkhat om hi. Tunin leitung danin ka innkuanpihte adin, ka zi ka tate adin, pawlpite adin, ka beh ka phungte adin, ka unau ka sanggamte adin ka hoih zo vet kei hi. Kei zong hoih ka kisak lohna tampi tak om hi. A hiang Jesu in nang a hoih lo penpen a na om zongin, a hoih penpen dia nangmah dia a nuntakna a luangkham a nuntakna hong pia ngiat Jesu Pasian nei hi hang. Halleluiah. Mawhna a nei kei hi hong ci ngiat hi. Topa Satan mai-ah thu a kinena ding hi leng, eite sin ni din, eite kiangah hong ding din amah tuni standby den hi. Tua man tunin mihing i hih manin ah bangmah hoihna khat bek nei lo hi hang. Cinna khat bek nei lo hi hang. Ka lamlam hang zong ka lungsim sak le khang a vak hun zong om hi. Thu ka nget laitak leng tupa cin ah mawhmaisak le thu ka nget laitakin tawmkha na su ve peuh cih khawng om thei liang maw? A thungen lai vong a tun leng. A tuzah dongah kei misia mi gina lo khat in Pasian amah mihing bang pia hong it mahmah ci ka cih hong cih ngaungau ciangin ah, note cikmah kong mangngilh kei hi. Mitnauta bang kong ci hi. Hong ci ngaungau Pasian khat i nei a. Tua manin Topa Jesu in a tawp donga nuntakna hong piakna hangin Jesu Pasian nuntakna hong piakkhiatna a pha, lo phamawh ahih manin, Pa aw, hih ai tawh hong kipelhsak in ci-in thu ngen ngaungau ta leh kipelh tuan lo hi. Sawltak Paul in thei uh hileh a vanglian Topa singlamteh tungah that lo ding ci. A thei mahmah zongin, tua thatte na thei mahmah zongin, a dangte mawhna nei tampi tak om la amah a si lo a phamawh hi ve aw. Tuzah dong Topan thu khat vei hong thuk muhsak gawp in ah, tua man tuni-in ah hih zah ciang hong it hong kem, eite hong khual a nuntakna hong pia, naksuk naktohna den a nuam lo ding ka sa, nak zawh kul lo ding ka cih bel stay sa mahmah. I nak na liang khat vei nawngkai peuh man maw. Nak khak tun, Muanlian in ah leitungah huih dim taka om a, ka pan huih a kham lo a cih ka zak tak ciangin ah nak ka sa mahmah ci e. Nak zong kul lo ding, amah ei Topa nong koih ding maw. Ocean kong thuah le lut kul lo. Zana a nak sia ten leng thuah in tu cia nak dapdap thei ven maw, tu ten leng kul nawn lo ding. Nang a dia kisakna khat beek om lo ding. Tunin tu Pasian i nuntakna nang tungah kibulhin, nang pen Pasian mi nei lo, Pasian gam teng, Pasian neihsa teng a luah dia Topan a sisan na santan nuntakna hong piak ahih man, mi hampha, mi vang nei mahmah i hihnate i thei a. Tuni-in ah ei mission department te bang pen leitung khempeuh ah kawikawi lam mi khempeuhte lungdamna thu ci a, tua i thugengente pen eite Pasian thu a na gen ding, Pasian khat thu, Pasian a kici pen leitung vantung a bawlna khempeuh pen Jesu khat ci a, a gengen ding a, a pai khakha dingte i lam zong i thei a. Tunin Pasian i nuntakna, Pasian hoihna pen tunin i gente thupi in ah, na mawhna, na khelhna tang a si, nang hong hoihsak, na siatna pen, na kamsiatna khempeuh, samsiatna khempeuh, na thuak ding khempeuh thupha hong heisak pa Jesu Pasian i Topan minthanna tang ta hen. Tua man tunin tu hun khempeuh a zawh nadingin ah Good Friday ci a ning a ni hoih tak mai Topan eite a tuam vilvel hong bawlsak a, ei pawlpi hampha diak a, ei pawlpi pen bel nuam i sa diak a, midang bang i pia nuam, i piak ding pen bang hia, haza liang hi ve ang aw. Kha lama nopsakna maw. In ei zong mun dangah i va pai takteh ko no nuamsa mahmah te cin, ko pawl khawng om lo cin nuamsa tak nung i ci leng, ko lai-ah ong en en a ci mai maw. A taktak na lengah ong en ngam lo i lai, lai fi khawng en simsum khawng nong hi. Taket ngam lo lia. Mi hoih i sak nungak khat vot en ge ka ngam khol lo bina. A nung khawngah lamte bang na khat veve a ngaihte kan ma nun kiang ngai peuh cin i kiang bong gen pong ama ngaihte lo lo. Tu dan baka om bek kite a leitungah Pasian hong hehpihna tawh eite pen Pasian innkuanpihte, Pasian gamluah dite, Pasian i tate laka taupate hi lai hang ei. Halleluiah. Topan tuni-a a hoih a ning a ni ei, Good Friday te ei innkuan a pawlpi sung ahi zongin laitakah Topan i biakinn sungah, i pawlpi sungah Topan hih a hoih Good Friday a thakin hong tungsak ta hen. Van a sang bel na ding to vo. Van a sang bel na. Leitung a deih mite tungah. Ei pen tuni a kapkap tel hun tun a sihna bel tu bang a ci ziahziah dite ei sen maw. A veina nu sen na. Ko si dak ka sat gawp un cin, nuntakna dak ka sat gawp nuam hin maw tuni pen. Tua man tuni na. Tuni vekpi in kiap leng ding. Ka gen ding tampi tak set. Seh thum, seh nih suah seh khat zong gen keng la hiang. Kaite ta le ka gen ding bei pam cia le tam gelh lua ka zong khat nih thum li nga seh cia 12 khawng bei thei pap lo cia. Oi cianga Good Friday thupitna khawng cianga i hamphatna khawng i tan di pen lawmten.